Lalo, lake neli start lo. Anon pining just lalo, labang ta dei ho, one, two, three, jo labang ke phong sing tit pelo tamar tum. Kardom kadokave jirpo jirpi do-an aphan ta. Kurvangthu puthot neli vlogs mate neli channel Arleng Vlogs along an. Lapen donmarlitum, pini a videos along abangke nanglitum aphan nangpaklang ponji, ma nangthan ponji lake nanglitum ta anuttin ta chinilo. Tema a title kaporhi pen ta nanglitum ta chinilo lake. Neli nangthanlo joklo. Ahok, anuttin ta chinilo. La non netum especially ke ne puja aphan pudamde hede. Sitame to itum Karbi penang apot lasi. First ke itum neli Karbi aphan anong apeng kipi pensi neli pupo, lasi nelitum kachinghon a-zonal festival. Itum a-youth festival lo, mate itum a-zonal festival lo. Vangbomlo, nanglibomlo. Non arnisi nini ansi dochotlo. Lasi laso ahut itum ta aning karong chipidun ning, alira chapidun ning lapusi neli ta mane epakbak hedi akimi chevandetlo donmarlitum. Lasi laso aputhak si nangtum aphan nangchepaklang ponji pu. Lapen nangchethan hurtha to komat matlo, ekdom la non festival amen pen dei, ne puja pupe, festival, itum la zonal festival, Karbi culture itum chepaplang nang, itum thai kangthim pu kachipudun longji pu, laso arong aje along kedun aphan pura. Komane abangke choi hanthor punot, komane abangke pine muffler punot, komane abangke pine seleng punot, komane abang pini pekok pusta, ma blouse pusta kachenam, komat matlo chenam nangthan hurtha donmarlitum. Lasi lason thakthak si itum nekde dam nangne, mate jata itum bang aphan ta hedi bang aso aphan ta thang itum pinrem nangne, lasi hala ta arnam pen arnam kephi ahok kalang la, Durga arnam ta, phi Durga arnam ta arnam the penak, lasi haladak ta itum hadak ta dam nangji, hadak ta hedi phi Durga aphan ta itum ta chardom dun ning, chardi dun nangji, un-an ke hala aphan ta arnam aphan ta hirjume chang dun nangji. Itum lapu kali je haladak abang ta itum dan pen fully neglect, ignore nangji pu alam ave. Thema arnam ke isivet lalo. Muthe labang hala phi Durga aphan kamani ke labang belek aso pine Bengali thom Bihari komat netum dolo, halatum abang belek lo. To lasi thanglam ave, lasi nangthan hurtha, lasi Durga Puja amen pen, phi Durga amen pen panong pen ta komat ne mana choi piri akimi kachenam lason do ma? Nangthan hurtha donmarlitum, jirpo jirpi do-an ta. Lake dopo dei, obviously, chethan joklo. Lasi thona thaksi neli pusitame hedi la jo Durga Puja aphanlo, phi Durga amen pen aphanlo, mate netum khei kachinghon atum laso a-zonal festival amen penlo neli ta. Epak ke hedi donmarlitum ho, ador ke sonai ho, milang mepik ho neli ta epak. Na sar chevandetlo ho, lasi nangtum aphan nangpaklangpo. Labang ke lain aja donmarlitum jo. Nai ho tha jo. Lalo, lake neli start lo. Anon pining jasemet Durga Puja, mate netum la non jasemet a festival along neli ta kachingthang dunji achoi lo donmarlitum, lalo jo. To lasi unboxing pon nang, laso unboxing ponji aphan ke neli kisi chevan, laheno jo, thepu kisi. To nang unboxing pon nang dei, lasi non unboxing pon nang, unboxing det sisi dei ne ador amung pipi ma lahai nangthanpo. Ekdom limited new brand lo. Ano itu. Oh, jo la, dak ma lasonsi power lo. Ta hek jok nangpo. Jo. Nama ya khom nang dun polo. Anke chethok long polo labang ke. Jo donmarlitum ke. Akimi telang ya dei. Anon ma unboxing pon nang dei ho. Unboxing si aphrang neli bang nangthan phoi phoi lang. Laso achoi hedi, labang ke lake nangtum ta chinilo lake shirt lo, laso achoi shirt lo. Lapen ke lake company ke dei lake Rockstar Jeans tong, donmarlitum. Rockstar tong, Rockstar Jeans tong. Ne ta, ne ta chinidetlo, rock hoi aphan ne pine, amatsi bang nangpamelai lo ne pine chinidetlo, jo. Lapen ako isi do thang Maestro tong. Dak ta chekeng thai poson nang nalo jo, dak ta Maestro tong tok ang lo jo. Maestro, Maestro pu itum hem scooty do, halaso scooty a company ta Maestro pu amen ta. Ke lama Rockstar Jeans tong jo. Lalo. Lapen laso achoi ador abang ke donmarlitum 1500. English pen ke pupo, arleng kelok alam pen ke 1500 pupo. Kali, sorry, 1500 pu abang kali, 1050 pu abang je. Lasi 1500 ador abang ke jo, lahenlo. Ador apot abang lo, dak tok ang lo. Donmarlitum. Alo. Putangte apor banok neli pin pen unboxing ponnang dei ho donmarlitum. Labang lo si first unboxing ponpo. Dei, one, two, sorry. Akisi ta rere det ma pima. Akisi rere det dei donmarlitum. Oi, te. Non ansi kechebeng. Lapen non isi dolang. La dor apot bang. Lalo labang ta dei ho, one, two, three, jo labang ke phong ke sing tip pelo donmarlitum lasi. Finally unboxing elo donmarlitum. Ne tangke non kevangji a Durga Puja mate a festival ahut pusitame ne ta choi kimi tak nangke at least dolo. Lasi jo labang ke chingchoi phoi pu donmarlitum. Lalo donmarlitum jo. Lalo choi bang ke langtha. Langmesen ma. Pu ke anong lo. Jo, pu ke ari lo. Lahai lo jo donmarlitum. Jo, ne ta. To, te donmarlitum laso videos along ke lapu anat lo. Just neli bang ta isi choi kimi nangchepaklangpo ason nang nalo jo, mate unboxing lo lasi. Ali ra cham dei ho, festival along hadi neli bare bar ta nangpulo, hadak festival along chetong nangji, ekdom ho chetong nang, itum ali ra cham pidun nangpo. To tangte. Kurvangthu neli channel mate neli vlogs along nangtum nangkelangdun apot, thirjun mena pidun apot, nang subscribe dun apot, lasi donmarlitum dei. Chetong bom nang. Kardom.